Merhaba, Filonomi'ye hoş geldiniz. Paranın ve düşüncenin kesiştiği yerdesiniz. Para, modern dünyada insanın hayatının merkezine yerleşmiş durumda. Çalışma biçimlerimizden hayallerimize, ilişkilerimizden değer yargılarımıza kadar birçok şey doğrudan ya da dolaylı olarak para etrafında şekilleniyor. Peki çok temel olan bu soruyu ne kadar sık soruyoruz? Para gerçekten mutluluk getirir mi? Günümüz toplumunda hakim olan anlayış oldukça net. Daha fazla çalış, daha fazla kazan, daha fazla tüket. Bu döngü başarı ve ilerleme olarak sunuluyor. Ancak bu süreçte çoğu insan neyi neden istediğini sorgulamadan yaşamını sürdürüyor. Felsefe tam bu noktada devreye girer. Çünkü felsefe nasıl daha çok kazanırım sorusuna değil, ne kadarı yeterlidir sorusunu sorar. Aristoteles'e göre erdem, aşırılık ile eksiklik arasındaki dengedir. Ancak modern ekonomik sistem dengeyi değil, aşırılığı teşvik eder. Yetinmek bir erdem olmaktan çıkar. Daha fazlasını istemek neredeyse bir zorunluluk haline gelir. Finans teorisi insanı genellikle rasyonel bir varlık olarak tanımlar. Kendi çıkarını maksimize eden, hesap yapan, mantıklı kararlar alan bir birey. Fakat gerçek hayatta insan çoğu zaman rasyonel değildir. İnsan hırsla hareket eder. Bugün borçlanmanın bu kadar yaygın olmasının temel nedeni budur. İnsanlar yalnızca ihtiyaçları için değil, başkalarının yaşam standartlarına yetişebilmek için borçlanır. Kredi kartları, tüketici kredileri ve uzun vadeli borçlar çoğu zaman özgürlük değil, bağımlılık üretirler. Kapitalizm bireye özgürlük vaat eder. Ancak bu özgürlük çoğu zaman teoride kalır. Pratikte ise birçok insan sevmediği bir işi yapmak zorunda kalır. Zamanını, enerjisini ve sağlığını çoğu zaman sadece yaşamını sürdürebilmek için satar. Bu noktada şu soru önemlidir. Bu gerçekten özgürlük müdür? Yoksa daha sofistike bir bağımlılık biçimi mi? Bir diğer önemli mesele paranın ahlakla olan ilişkisidir. Finans dünyasında sıkça dile getirilen bir görüş vardır. Para nötrdür. Yani paranın kendisi iyi ya da kötü değildir. Ancak felsefi ve etik açıdan bakıldığında paranın kazanılma biçimi son derece önemlidir. Emek var mı? Risk adil mi paylaşılmış? Bir taraf kazanırken diğer taraf sistematik olarak kaybediyor mu? Özellikle faiz temelli sistemler bu tartışmanın merkezinde yer alır. Bir kesim üretmeden ve risk almadan kazanırken diğer kesim çalıştıkça borç yükünün altında daha da ezilir. Bu durum ekonomik olduğu kadar ahlaki bir sorudur. Bugün dünyada çok kazanan ama huzursuz olan insan sayısı artıyor. Psikolojik sorunlar, stres ve tükenmişlik sendromu yüksek gelirli kesimlerde bile yaygınlaşıyor. Bu tablo bize şunu gösteriyor. Mesele yalnızca para değildir. Çünkü para arttıkça zaman azalabiliyor, insan ilişkileri zayıflayabiliyor, hayatın anlamı yalnızca performans ve kazanç üzerinden tanımlanmaya başlanıyor. Felsefenin bu noktadaki uyarısı nettir. Mutluluk, sahip olunan şeylerin sayısıyla değil, insanın hayatıyla kurduğu ilişkiyle ilgilidir. Para bir araçtır ama amaç haline geldiğinde insanın hayatını yönetmeye başlar. Bu paranın kötü olduğu anlamına gelmez. Yoksulluğu yüceltmek de doğru değildir. Ancak parayı hayatın merkezine koymak insanı farkında olmadan bir yarışın içine sürükler ve bu yarışın bitiş çizgisi yoktur. Gerçek zenginlik kavramı tam burada yeniden düşünülmelidir. Zenginlik sadece banka hesabındaki rakam mıdır? Yoksa insanın zamanı üzerinde söz sahibi olması mı? Ailesiyle geçirebildiği vakit mi? Geceleri huzurla uyuyabilmesi mi? Kanaat kavramı modern dünyada çoğu zaman yanlış anlaşılır. Yetinmek, tembellik ya da başarısızlık gibi gösterilir. Oysa kanaat, insanın sınırlarını bilmesi ve hayatını bilinçli şekilde yönetebilmesidir. Daha fazlasını istemek insan doğasında vardır. Ancak bu isteğin bedeli çok önemlidir. Sağlık kaybediliyorsa, ahlaki değerler zedeleniyorsa,
Hayat yalnızca çalışmaktan ibaret hale geliyorsa orada durup yeniden düşünmek gerekir. Sonuç olarak para mutluluk getirebilir. Ama yalnızca doğru yerde durduğunda, insana seçenek sunduğunda, hayatını kolaylaştırabildiğinde, onu başkalarının kölesi haline getirmediğinde. Aksi halde para özgürleştirmek yerine daha görünmez zincirler üretir. Belki de asıl soru şudur: paraya mı sahip olmak istiyoruz yoksa hayatımıza mı? Bu sorunun cevabı bizim nasıl yaşayacağımızı belirler. Eğer bu içerik bakış açınızı değiştirdiyse beğen butonuna basarak algoritmayı yönetmemize yardımcı olabilirsiniz. Ki bu sizin kontrolünüzde. Stoacı finans yolculuğumuzda daha derinlere inmek için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar sakin kalın, mantıklı kalın.